Sir, tini naimwthangni bwkhaktwi kaisa tinta je niyom kwtal ongkhormani abo bobo hai bo hai lukurokni bagwi kahamni bwswk jotwi kaham wngnai hinwi rok kha khlai. Khulumkha jotono, puilano belai hambai Daily Koktun tei Laibuma TV no oro phai manjak tongmani bagwi. Tini chini sara Bharat borsho o no agini je tinta je IPC, CRPC, Indian Evidence Act, abono bad riwi tini ni simi kwtal niyome sara Bharat borsho o cholinai. To IPC to chwng sai mano Indian Penal Code, 1860, 1860 o bo establish wngo. 1860 theke tini sak porjonto IPC onusare no chini Bharat borsho ni gota oporadh ni je choli tongo. Tini simi IPC no bad riwi BNS, Bharatiya Nyay Sanhita 2023, abo tini hor ni simi lagu wng thangkha. Obo ang kha khlaio, BNS Bharat borsho ni jonosadharon ni bagwi kaham no wngnai, karon BNS o kisu kwtal oporadh section rok add khaijak kha, kisu section bad rijak kha. Thik omo haino agi jeta Criminal Procedure Code, CRPC, obono paltogwi tabuk BNSS, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita khlaijak kha. Hwnkhe o jaga police ni yago bo kisu khomota rijak kha, tei babaisa sasing nagorok ni bagwi bo belai kaham kaham section no tubujak kha. Kha khlai obo Bharat borsho ni jonosadharon ni bagwi kaham no wngnai. SS ni o process hwnkhe bisingni kokthai rok bo bahai bo twi twi hwnkhe bo mamla rok. BNSS ni actually CRPC o agi o 484 section tongmani. Tabuk BNSS o total 531 section wngkha. Aroni bising kisu section o jaga bo haino BNS hai kisu section add khaijak kha, kisu section delete khaijak, bad khaijak kha. Hingkhe aroni bising section 172 CRPC obo police no alaida phan rijak kha. Aboni songe songe 173 BNS o police ni thani jeta 3 bosorni, 3 bosorni niche, 7 bosorni niche, 3 bosorni upore jeta case register wngo thana o, omo hai case rokno tabuk police direct case nahayawi DSP level ni kuno officer ni permission nahawi police 14 din porjonto enquiry khainani khomota tongo. O 14 din ni enquiry bo jodi keboni guilty ba genuine ghotona manjak kha hwnkhe police abo FIR register khaiya kho investigation khainai tongo. Amorok subida tongo BNSS o. Sir, tei kaisa hwnkhe last ni abo BSA rok, abo hwnkhe? BSA o abo hwnkhe agi jeta tongmani Indian Evidence Act, Bharatiya Sakshya Ain hinjago, abo hwnkhe 1872 ni theke chalu wng tongmani, tabuk abono paltogwi BSA, Bharatiya Sakshya Adhiniyam. Abo hwnkhe o jaga agi hwnkhe 167 section tongo, tabuk hwnkhe 170 section wngkha. Obo hwnkhe to magistrate court ni bepar, court ni, bishes kore sakhi evidence, mane bo bo sakhi court o accept khaijaknai, bo bo sakhi accept khaijakya, somosto kisu niyom kanun rok o jaga tongo. Sir, obo tabuk tini je nwng obo je organize khlaimani hwnkhe bo PS bai khlaijagwi tongo? Obo actually tini sara Bharat borso ni joto thana o no omo hai program choli tongo 10 ta ni theke, hwnkhe chini Tripura o, as per order of amader chini authority, ang bo haino being OC Nepaltila PS ni OC hisabe tini o jaga elakani somosto category ni public, jemon Dalong community, Halam community, Manipuri community, Bengali community, Tripuri community ni joto achukphang, yakhe ba bazar ni president, secretary, motor stand ni president, secretary, borokno twi kaisa awareness program hai khaijakha, kisa swkang no obo paio. Obo motamuti joto community ni borokno phai manjak phaikha. Sir, o je o tabukni je ain lagu wngmani, o je tinta niyom je kwtal ongkhormani, amo 2023 o bill tisajakmani, tei chengjakmani hingkhe tini simi, tini 1 July 2024 theke already abo karjokori wngpai. Sir, agini je kwcham, je IPC je kunu case matter rokni hingkhe aborok tei batil da tongnai tamo abono agini agini tonnai abo khe? Mane kwcham tini age jeta case register wngmani, abo as per IPC, CrPC, Indian Evidence Act ni raida onusare no cholinai, tini ni theke je register wngmani abo BNS, BNSS, BSA o raida twi cholinai. Sir, nini sinimung? Ang Inspector Bipul Debbarma, OC Metaijala Police Station.